lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Nyngkong nyngchap, ainguh ya u Blai Trai Kynrad. Na liang yong nga kam uwi na nongchong chnong yong ka East Jaintia Hills District, kwah u pynchia ha jingtoh ya ka jingklam lane ki jingong yong ki paidbah nongchong chnong yong ka Ri Lum Jaintia, khamtam na East Jaintia. Wa hapoh ka Ri Lum Jaintia em phra tylli ki cement corporate company kiwa pynmih cement bad lyngkar. Tangwa ka jingmyntoi duna cha ki paidbah. Ka lad namta u yoh khih yoh kreh cha office lane u thap lane u supply mooyong bad moochni duna, lane u yoh trip ki gari kiwa yong ki paidbah kiwa em Hyva lane ki truck 12, 12 tayar duna bha. Tæ ka jingsakhiat hi, katæ toh ka jingsakhiat ku ong ki paidbah. Nga pdiang hi tæ, wat yoh le toh ka jingsakhiat. Ka jingem yong kini ki phra tylli ki cement company hapoh Ri Lum Jaintia dang man kiwa duna u yoh khih yoh kreh ki paidbah, khamtam ki khon khynroo. Ha ka jingsakhiat hi, kani waroh ymtoh toh ka jingbakla yong u paidbah. Na liang yong u paidbah ki chaniah ki ya kini ki cement company. Neitæ i daw, e lad ki ya kini ki cement company u wan buh lane wan seng ki ya ka company ki yong ki hapoh ka thaiñ, hapoh ka chnong ka thaw ka yong i. Khmih lynti ki u yoh khih yoh kreh ha ka liang office, ha ka liang u supply mooyong, ha ka liang u supply moochuni, ha ka liang u pynyoh trip ya ki gari motor ki yong ki. Waroh i liang hi, kinu kinu ki khih kiwa mih na kini company, yoh luti, khmih lynti ki paidbah nongchong chnong yong i u yoh. Ha ka jingsakhiat hi, kani waroh toh ka jingbakla lane ka jingduna na liang yong kini company. Ni i daw toh ini. Hapoh ka Ri Lum Jaintia yong i em phra tylli ki cement company, kiwa da kreh kam ynñiaw tylli, kiwa dang kreh kam man ko iwi. Tæ ka Star Cement, kani toh kawi na ka company kawa heh tam dooh hapoh ka district ka yong i, wa pynmih kamwa 23,000 metric ton u mooyong wa ka lyngkar ha ka chisngi. Ka Topcem, 4,600 ton pynmih cement wat ka lyngkar ki ha ka chisngi. Kani toh ka jingkheiñ toh booh i highest dooh wa pynmih ki kawa heh tam dooh ha ka chisngi. Ka Max Cement, 2,000 ton u cement wa u lyngkar pynmih ki ha ka chisngi. Ka Taj, 1,500 metric ton. Ka JUD, 1,000 metric ton. Amrit, 3,000 metric ton. Jaintia Cement, 2,000 metric ton. Total man ki 38,000 metric ton ha ka chisngi. Bad namta u thang ya uni u moochuni, namta u chna cement bad u chna lyngkar, emkam ki ya u mooyong, namta u thang ya ka cement ya u lyngkar ya u chna, kamwa 4,500 metric ton. Man ko lada booh i ka jingkheiñ ha ka chi Hyva, kit i 30 metric ton, tæ divide into 4,500 metric ton, man ko 150 gari ha ka chisngi emkam mooyong kini company waroh phra tylli. Tæ waroh ynñiaw tylli lane phra tylli kini cement company emkam mooyong ki ha ka chisngi 150 gari ha ka chisngi, namta u thang ya u moo chini namta u chna cement wa lyngkar. Tæ kani toh waroh ki jingeh wat ki jingduna. Ka daw wa pynduna ya ki khih ki kreh na ka liang ka supply mooyong, supply moo chini, na liang ki yoh trip ki kari. Toh kani ka daw. Toh ka daw wa duna la ki company, ymtoh na u paidbah. Hynrei u paidbah toh ka jingkhmih luti yong o, toh da e ya kini company toh yoh luti ki u yoh khih yoh kreh. Tangwa ym em u man kamtæ. Man noh ko wa leh noh ei, ko sep noh ei. Ho, ha kini ki sngi, ha kini ki snem wa da dep, u snem 2025, da wan kawi ka project kawa heh hapoh Ri-loom Jaintia biang, wow seiñ biang ya ka karkhana chna cement, ka Shree Cement Limited Company, kawa thmu wow seiñ karkhana hapoh ka elaka Nongkhlieh, kawa em hapoh ka chnong Daistong. Kani ka Shree Cement Company ym em de u wan ko hapoh kini ki phra tylli leh, ym em de u hap ko, ym em de u yatoh. Kini phra tylli toh ki small bad ki medium cement plant company, kiwa ye pynmih waroh phra tylli du 38,000 metric ton u cement wa u lyngkar ha ka chi sngi, kiwa bam mooyong haduh 150 kari ha ka chi sngi. Tæ ka Shree Cement, kawi ka company ka yong ka, ki pynmih lyngkar bad cement ki kamwa 25,000 metric ton haduh 30,000 metric ton ha ka chi sngi, na kawi ka cement company ka yong ki. Bam mooyong ki kamwa 100 tam kari ha ka chi sngi. Emkam ki da ki 3,000 metric ton plus chaneiñ ha ka chi sngi. Tæ waroh kini company phra tylli man ko wa level bor wa kawi ka cement company, katæ toh ka Shree Cement. Kini phra tylli katai samen man ko wa ryngkat bor. Tæ lada ya chim i mar samen ka Star Cement Company bad compare iwa ka Shree Cement, man ko wa tam ka Shree Cement 90 chah ya ka Star Cement. Neibhah kini ynñiaw tylli, ynru tylli ki company, lada ya ujor iwa ka Star Cement, tam ka Star ki mar chiteng. Tangwa lada ujor na wan iwa ka Star Cement wa ka Shree Cement, tam ka Shree Cement 90 chah. Tæ ha ka liang wow emkam, wow pynemkam ya u mooyong namta u thang, wow chna cement, wow chna lyngkar na waroh ki liang, tam ka Shree Cement. Tæ i kam ki paidbah nongchong chnong yong ka thaiñ East Jaintia Hills bad kamjooh ki West Jaintia, katni kattu kiwa im ja na kam mooyong. Khamtam i hapoh East Jaintia Hills, i majority hi im ja i na u kam mooyong. Tæ ka ya ka jingeh chem i ha jingyatoh wa kam mooyong. Lada wai mooyong leh, lada lait chalan leh, lada supply mooyong i chabar leh, investment 5 lak, ka loss 50,000, ka jingmyntoi ym em. Em i ka jingkyrmen snduk cha ki local, phah moo, supply moo cha local, cha kini ki company kiwa em katæ bitit. Tæ katæ leh ym yoh i ya ka lad. Wa rap yoh leh ya ka lad u phah mooyong toh du ka Star Cement donhi. Ha kini kiwi ki cement company kam ka Topcem, ka Mak, ka Taj, JUD, Amrit, ter ter kamtæ. Chi sngi wai, myntu wai, mynstep da khang. I daw ye, da dap ka company, dap ka Diphu. Ym yoh thaw noh mooyong de. 20, 30 ngut ki nong supplier u phah mooyong heini, da dap. Ym yoh de kiwi ki ar. Tæ katæ toh waroh ka jingduna. Tangwa lada i pyrkhat sani bha i, kattu ka jingmyntoi yoh i ha Star Cement, kattu ka lad yoh i. Uwi u supplier kamnu kamnu da yoh bha u ar token. Tæ kajooh dang tam ya kani u yoh i lada wan kani ka Shree Cement. Let's say ka Star e ko ar token, ka Shree Cement boi e ko san token, soo token chi sngi ya uwi u supplier. Neibhah ka dang tam ka rukom bam moo ko na ka Star Cement, ka dang tam ya ka rukom pynmih cement, rukom pynmih lyngkar ko na ka Star Cement. Tæ kani waroh toh lada chim i ya ka jingmut ka jingpyrkhat wa sani bha toh ui ka jingwan yong ka Shree Cement hapoh ka elaka Nongkhlieh, hapoh ka chnong Daistong, kawa em hapoh East Jaintia Hills. Kani toh ko wanrah i ya ka competition hapyrdi yong kini ki cement plant manufacture company. Myntu ka Star Cement emkaam yong 200 kari, ka Shree Cement emkaam wa 400 kari. Kata toh ka wi na ka competition wa wanrah ya pyrdi yong kini ki corporate company. Da u yathuh mooyong, da u ya emkaam mooyong. Tæ kani waroh toh man ko wa pynheh, wa pynku ya ka demand yong mooyong. Kamjooh leh ya ka yaw ka hat. Tæ lada i pyrkhat bha i, lada ym em kini ki cement plant, kini ki local, i sa i sini da kut, ym yoh thaw de pynlai mooyong chino chino. Uni mooyong man u ne leh noh ei, ko ym emkaam. Nga buh ka jingkyrpad ya ki paidbah nongchong chnong yong ka East Jaintia Hills District. Ho yoh i kylleiñ ki chnong, da em bait ki supplier, aman la ki chnong. Tæ majority hi yoh trip ki u phah mooyong, yoh lad ki u phah mooyong cha Star Cement. Katni katu wa yoh u phah cha kini ki cement company kiwa khian. Tæ sa kawi, lane ar tylli u ong e phi u wan ka Star Cement hapoh East Jaintia Hills. Buh bait ka Shree Cement man ko ar tylli ka Star Cement u wan hapoh East Jaintia Hills. Tæ sa ar tylli ka cement, ka Star Cement company u wan hapoh ka East Jaintia Hills. Tæ mut ko directly 600 kari chi sngi emkaam mooyong kini ki cement company. Tæ hawa ju yoh phi na kawi company ar token, pynyoo le tylli yoh phi ynru token. Tæ kata directly wan ko ka jingkyrkhu cha i ki local, cha i kiwa khih mooyong. Lada i myntu kam ki nongchong chnong yong ka East Jaintia Hills, kiwa im ja na ka kam mooyong, lada khang i, lane pyrchah i, lane phah luwan biang i ya kani ka Shree Cement, ko man ka company ko waheh, ko pynemkaam mooyong kamnu kamnu ha ka chi sngi 3-4 hajar metric ton. Ko emkaam mooyong kamnu kamnu ha ka chi sngi 300, 400 kari. Lada buh wi ha ka dor 30 metric ton chi heiwa. Tæ kani directly wanrah ko ya ka roi ka par, wanrah ko ya ka demand yong mooyong. Tæ lada ki i hi kiwa im ja na mooyong, lada ka nongrim yong i hi i ngi namta mooyong, lada pyrchah ya kini company he, ko pynemkaam, ko thang ya u mooyong, ko pynkrehkaam ya u mooyong, tæ pynyoo i ka ya ka jingmut ya i u khih mooyong i. Ym em ka jingmut ya i u khih mooyong i. Neibhah myntu lada phah luwan biang ya ka Shree Cement, neh kini phra tylli, ka jingeh da yoo phi. Kini wa ksoh heiwa, hap ah ki ya body, neibhah ym yoh trip de cha mooyong, hap lai cha Bangla kit moolik. Kini wa em 12 tayar, em 16 tayar, bun wa da dai noh chapoh dkhar, ni daw, wa ym yoh trip de, ym ye de u su josti, ni daw, i daw toh, duna ki khih ki kreh ha kini ki company wa em katæ, katæ toh ka jingsakhiat. Wa rap em khih, rap em khanler toh dooh ha Star Cement donhi. Tæ lada wan sa ar tylli ka Star Cement, katnu ka jingmyntoi, katnu ka jingkyrkhu ya ki nongchong chnong yong i. Nga u klam ya ka jingsakhiat. Lada em inu inu bakla, sngewbha map ya nga, tangwa nga u klam ya ka jingsakhiat. Ho, u pyrchah, hap pyrchah i, khamtam ya kini ki company u heh. Lada ym pyrchah i, dang yoh rwait ki, dang ñion ki, tæ nga e jingyaroh ya kiwa pyrchah, nadooh ki seiñ balang, hadooh ki elaka. E jingyaroh, neibhah hap pyrchah i, khnang u tip ki bor yong i, hawa buh ki company chnong ka thaw yong i, hapoh district ki yong i, i em i ya ka bor. Ka khih ka kreh, ki lad ki luti, kinu kinu ki khih ki kreh wa mih na company toh e lang ki cha u paidbah. Ymtoh e ki dooh katni katu ki bru u jied, toh yoh lang ki paidbah, toh im lang ki kup ki sem chiliang. Tæ kani waroh emkaam i, i pdiang i ini waroh pat e ka jingkhublei, emkaam i ka jingpyrchah, i pathan ye pyrchah, i pathan ye dooh support. Lada em dooh kam u support leh, ka kam man ko wa yap, hap em ki nongpyrchah, khnang wow yada ya ki khyndaw ki chiap, yada ya ka ri ki yong i. Tæ nga e ka jingkhublei, tangwa hap pait ya ka nongrim yong kani ka Shree Cement. Ka nongrim yong kani ka company toh ka company kawa chna cement. Kamwa jooh chna kini ki phra tylli cement kiwa em. Ymtoh di wa chna ninu ninu iwi. Wei ka company wa bam leh yow mooyong, wa pynemkaam leh yow mooyong. Wei wa pynemkaam ko leh dang bun na kini ki company kiwa em katæ. Tæ mut dang dang yoh chooh i ka lad ka luti, dang dang heh chooh ka khih ka kreh. Hawa da e i phra tylli kini ki cement company, namta u wanrah ki ya ki lad ki luti u yoh khih yoh kreh i. Tangwa wanrah i ki mem wanrah ki tangwa duna. Majority ym yoh khih ym yoh kreh i. Tæ hawa wan kani ka large company kam ka Shree Cement, ko wa wanrah kham bun chooh chooh ka khih ka kreh na kini ki company ko wa em. Katæ bitit. Toh u pdiang i, Toh u e lad i, khamtam i kiwa khih mooyong. Da yoh phi ka jingeh. Lada ym em ki local i da kut. Tæ toh u sñiawthooh i, chwa u chim i ka sienjam. Namta u pyrchah ya ka Shree Cement, hap pyrkhat i ya ka nongrim, ka jinglong, ka jingman, ka khih ka kreh wa i khih i. Ka khih ka kreh i khih i katæ boon cha company. U mooyong boon cha company phah i. Tæ lada i kam ki nongkhih mooyong kam kiwa im jan na ka kam mooyong, toh u pyrkhat i ya ka nongrim yong kani company. Ka nongrim yong kani company toh u bam yong mooyong, u thied yong mooyong na u paidbah, namta u thang mooyong ki, u chna lyngkar, chna cement ki. Tæ kani waroh toh emkam i u pyrkhat sani bha. Da e lad i kini ki ñiaw phra tylli ki cement company, tangwa ym em u man kiwa success, ym em u man kiwa heh. Ym ye ki. Tæ kani ka stad ka Shree Cement man ko ka company wa ma ye ong wa mih sa ar tylli ki Star Cement. Tæ kata toh ka jingkyrkhu. Tæ na liang yong nga, nga kyrpad ya ki paidbah, khamtam ya ki para jan chnong wa em cha katai ka thaiñ Nongkhlieh, hadooh ki elaka Sutnga, hadooh ki nongchong chnong kiwa em chitu. Lada pait phi ka jingwan yong itæ ki cement company hapoh Lumshnong, ymtoh du ki tre chnong wa yoh lad u khih kreh. Kitu ki para jan chnong, hadooh ki Cheruphi, hadooh ki Myndiati, wa la dang em ki kawi ka cement company leh tangwa yoh lad ki u khih u kreh, yoh lad ki u pynlai ki kari motor yong ki, yoh lad ki u supply mooyong, yoh lad ki u supply moolieh. Tæ mut kani waroh toh ka jingkyrkhu kawa wan na kani ka company. Tæ jait di em kani ka Shree Cement, kawa man ka company kawa heh, wa em hapoh kawa le hapoh ri India, wa tang ka toh dooh sa ar tylli donhi company, ka Ambuja Cement wa ka Ultratech Cement. Tæ kani chibun ki lad ki luti u mih, chibun ki khih ki kreh u mih, ka jingemkam mooyong kawa bun metric ton, ka jingbam mooyong ha ka sngi kawa bun kari. Tæ khamtam kitu ki thaiñ chitu ki thaiñ kiwa sdooh kiwa khih mooyong, sdooh kiwa im jan na ka kam mooyong. Tæ kani toh u pyrkhat sani phi, kani toh ka lad, ka kabu ksiar ya phi. Khamtam em ko leh cha ka thaiñ yong phi. Hap lai, hap wan ki lyngba ka elaka Sutnga. Hap leh ki waroh jait i kam i jam, lyngba ko yakrehlang para, ba kitu ki para jan chnong, jan thaw, ym ye ki u leh cement. Tæ kani toh mut, ymtoh du kat ya ki tre elaka Nongkhlieh u yoh khih, pat ki para jan chnong leh mut yoh lang ki. Ym ye ki u leh cement. Khamtam i company heh da leh leh ym ye ki u leh cement. Hap e lang ki cha u paidbah, hap e lang ki cha para jan chnong ban jan thaw. Tæ nga booh ka jingkyrpad man wa chwa u chim i ya kanu kanu ka rai, lane ka sienjam, tæ toh pyrkhat i chisien. Wa lada wan kani ka Shree Cement Limited Company hapoh Ri Lum Jaintia, hapoh ka elaka Nongkhlieh, ko em cha jan chatai cha elaka Sutnga, ko man leh ki thaw ki im jan na ka kam mooyong. Tæ kani ka company leh man ka company ko pynemkam ya u mooyong. Tæ yoh i mo, ym yoh i mo ya ka jingmyntoi lyngba ka jingwan yong ka Shree Cement hapoh kani ka thaiñ. Toh ya chim i ya ka jingmut ya ka jingpyrkhat. Lada man ko ko yoh jingmyntoi, ko ye u pynmih ya kitæ ki lad ki luti, ko ye u pynmih ya ki khih ki kreh ki khan, toh u pdiang i, toh u support i. Lada man ko wa pynmong, wa pynjet, wa pyrsih ya ka mariang, wa ktah ya ka imlang ka sahlang, tæ toh u pyrchah. Khamtam ya ka mariang toh u burom. I daw wa khang mooyong leh hapoh Meghalaya toh wa ym em u burom i ya ka mariang. Tæ khang ka NGT, mih ka um kawa sih, ka um kawa jngut na thlu mooyong kai cha ki wah, yap ki da um, complain ki lok chah khang. Tæ kawa nyngkong hi, emkam u yada ya ka mariang. Kawa ar neitæ, ka jingmyntoi ym em wan ko du namta ka elaka Nongkhlieh. Ka jingmyntoi hi wan ko cha waroh. Cha ki nongchong chnong yong ki East Jaintia kiwa khih cha cement company, kiwa supply mooyong cha ki cement company, kiwa supply moo chuni cha cement company, kiwa pynlai kari motor cha ka cement company, hadooh ki transporter, exporter kiwa em kari. Da yoh ya ka jingeh, da mad ya ka jingeh, da chem ya ka jingeh, da e lad ya phra tylli ki cement company kiwa khian. To sñiawbha paidbah, e lad ya ka company kawa heh. Ma ye dang wan rah rah chooh ya kini company wa heh. Ma di wan pathan Ambuja, Ultratech, to u pdiang i da ki company heh. Khnang wow mih katæ ka khih ka kreh, khnang mih kitæ ki lad ki luti u yoh khih yoh kreh i. Neibhah la phra tylli da booh i, ka ya ka jingmyntoi yoh phi. Ym em ka jingmyntoi. Nga ong phi hadooh ne sngi, na phra tylli kini company nga wa ju yoh lad u supply miong toh, dooh ka Star Cement ni, kattæ le em boon, ñiaw kari phra kari. La 22 snem em kani ka Star Cement hapoh Jaintia Hills, tangwa dooh dang ñiaw phra kari yoh lad u khih chitai. Tæ kani man ko mut pynpaw ko ka dak mut tang 40-50% le hapoh Ri-loom Jaintia ym em yoh jingmyntoi ki na ki cement company. Nei daw, i daw wa duna ki na ki cement company. Lada pyrchah i ya ka Shree Cement no, Shree Cement Company, phah liwan i ka. Ka jingbabe hadien i u babe. Dang ong i o ma di em ka Shree Cement yoh lad i u khih u kreh. Katu toh company ko heh. Khlan u bam mooyong. Khlan ko pynemkam mooyong ha ka chi sngi. Da yoh lad i u supply mooyong, da yoh lad i u phah mooyong, da im jai. Kini ki Star, kini ki company khian, man ong li phah mooyong, ong ka da dap. Ong ka da boon beit ki supply mooyong, supplier mooyong, da boon beit mooyong, yoh thaw de, mlait de. Tæ di em kani ka Shree Cement ha thaiñ Nongkhlieh, ha thaiñ Sutnga, tæ nga ong phi ka jingkyrkhu ya ki bru kiwa em situ ka thaiñ. Hap pyrkhat sani ba phi, neibhah i im jai na kam mooyong. Lada wan kinu kinu company u pynemkam da mooyong, lada i pyrchah i, pynyoh i pyrchah i mut ya uni u mar yong i. Neibhah kani company toh wa pynemkam ya uni u mar ki, wa chim ya uni u mar yong i, wa man kam ka snam ya uni u mar yong i. Khlem mooyong ngi ki chna cement, ngi ki thang, ngi ki thang mo chuni, ym kreh kam. Tæ pynyoo kini waroh mut da pyrkhat sani bha i. Lada pyrchah ya kani nga ong phi kini kiwa em phra tylli pathan lait na ka Star Cement kini pathan ym kreh kam. Lada pyrchah ya ka Shree Cement ka company kiwa heh, kiwa ye wanrah ya ki lad ki luti ki khih ki kreh, wa rap boon ya u paidbah, wa rap yoh jingmyntoi ler u paidbah, wa rap em hope u paidbah, wa rap em jingkyrmen paidbah wa lyngba ka jingwan ka Shree Cement, wa man kam ka company kiwa heh, ko pynmih cement ko di kiwa boon metric ton ha ka chi sngi, tæ yoh luti mut ki lad ki luti ki khih kreh le u mih ko di kiwa yoh lang hi u paidbah. Lada pyrchah ya company heh, tæ ong ini company khian pathan yoh kam. Man ka jingmyntoi ye. Tæ sngewkhang hi kini company khian le, man myntoi tæ. Sngewkhang hi, sngewdam hi ka u phah mo cha cement company, sngewdam hi u khih cement company. Man kam kini company khian, mih ki ya jingmyntoi. Im, ong phi ong klam jingskhiat. Ye tæ u nongchong chnong yong ka Ri-loom Jaintia wa yoh jingmyntoi la kini company khian. Nga ong phi tang 50% le ym em. Let's say, katni katu ki heh ki haiñ boi yoh ki, tangwa u paidbah i majority, la lai grassroot level, kini ki medium paidbah, ym yoh. Tæ ym ye jingmyntoi, khang snon waroh. Hawa ym yoh jingmyntoi khang waroh, yarap noh di chur, yarap noh di kba. Kam yarap ki chapoh Khasi Hills. Ym em kam u e lad i ki uni ki cement company. Lada pyrchah ya ka heh, kawa ye u e pynmih ya kitæ ki lad, kitæ ki khih kreh, wa rap boon cha u paidbah. Lada pyrchah ya ka heh, tæ ki khian pathan sngewkhang sa i jingmyntoi. Tæ nga sa chisien, chwa u pynkut o, kwah u kyrpad ya phi, sñiawbha, pyrkhat sani bha, kanu kanu ka kam, chwa u chim phi ya kanu kanu ka sienjam, pyrkhat sani bha, lada toh wa yoh jingmyntoi i, kawa ya ling, kawa ya toh mynsiem, kawa ya toh snam, ba ki khih ki khan, khamtam u mooyong yong i. Tæ toh pyrkhat sani toh pdiang i. Neibhah lada wan ki, ki pynmih cement ki, leh business ki, ki leh khih kreh, yoh jingmyntoi ki. I leh pynlai yong mooyong yong i, supply yong mooyong yong i, yoh jingmyntoi lang i. Ymtoh u ong wa du ki donhi u yoh. I leh yoh jingmyntoi lang i. Tæ sa chisien chwa pynkut o e khublei o ya phi waroh ki paidbah khamtam ya ki nongkyrchan, wat kamjooh leh ya ki nongpyrchah e khublei o, kanu kanu kam leh khlem ki nongpyrchah ym hoi. Lada du kam i ki nongkyrchan leh ka ri man ko wa yap, ka ri ko ym poi chnu chnu. Tæ em kam i ya ki nongpyrchah leh khnang wow tip kini ki company heh wa kani ka thaiñ, kani ka district man kiwa yeng ha ka nongrim, man kiwa skhem ya ka jingmut jingpyrkhat. Kanu kanu company heh leh hawa wan, hap pynhun ya u paidbah, hap e lad ya u paidbah u khih u kreh u. Lada em kamtæ, ki paidbah, ki seiñ bhalang, ki ym ngait ki, ym hun ki, yada ki ya kini ki bru, yada ki ya ki nongchong chnong yong kani ka thaiñ chini. Sa chisien, chwa pynkut o, khublei chiboon. Lada em inu inu klam o bakla, sñiawbha.